Raithubo kadampao Tingwang tu dijiu thonkiu-e. Haichiujiu thaineng aliuniu Passion Week wang mana kamibo nai macham, aniu chamai kakeng khaira Passion Week chiu hai delo chiujiu aniu khuga kamaniubo di sikhai kanibo di bam talakge. Sibo jengsu Passion Week lamga i kasia chiujiu dinkhaine. Aniuniu haibo passion chiubo ladbam haise aniuniu Latin gu ladbam gasu aniuniu chiujiu haise khoipadbo ladkeng-e. Passio chiujiu sibo parambara magenthiu chariubo tu khengbo. Jesu Khrista niu aliu nuan leng jengsu paniu kheng khaibo magenthiu chariubo tu nang iniu daorabo suang, aliuniu ladjan daorabo suang patu ladjan thiukhai mibo, paniu chariu khai kamibo haise tu khatdi maniu magenthiu chariujiu kheng khaibo haibo wan paniu chamaina leng, chamaina aniu leng jengsu paniu lungsang kiu kalubo jengsu paniu chariu, cross gu chariu haise tu, cross gu magenthak haise tu khungping makjiu, magenthiu chariu ping makjiu paniu kamkhai kamibo haibo week lungga paniu magenthiu chariujiu nang iniu aliuniu khungrabo suang paniu chariu khai kamibo wan haise tu aniuniu chiujiu Passion Week chiujiu ku-e. Aniuniu Palm Sunday gasu haojiu, chiujiu Easter Sunday haibo kak lungga, sa Palm Sunday gasu haojiu Easter Sunday katangbo maksai haibo kak lungga bo week haise tu aniuniu chiujiu Passion Week chiujiu ku-e. Chiujiu haibo nai haise tu aniuniu sibo jengsu Monday haise tu aniuniu masanbo Monday chiujiu ku-e. Tuesday haise tu aniuniu chiujiu masanbo Tuesday chiujiu ku-e. Maksai Wednesday haitu masanbo Wednesday, masanbo Thursday, masanbo Friday, maksai masanbo Saturday chiujiu di aniuniu chiujiu haibo nai haise chiujiu dinne. Passion Week nai haise aliuniu phuimuijiu phui-e sai Bible ga Jesu niu pakendijiu Jerusalem ga gutbo sa Palm Sunday gasu aniuniu chiujiu haone. Chiujiu aniuniu haibo ladbam haise phaimiu kakung Zechariah niu chiujiu Zechariah padum 9 ga dinkhai kamibo ladbam haise chiujiu wangtangbo nai aniuniu Palm Sunday ga chiujiu aniuniu ngaolune. Haichiujiu raokhai bamme, Chunwilo, ringalo, Zion maidung yo, ringajiu senlo, naliu Jerusalem maidung, phuilo, naliu wangpiu si wangkine. Paniu chari ngamjiu chunwijiu wangkine, chiujiu manonboga koniam khat tonglujiu koniam poina sigasu wangkine chiujiu paniu koniam tonglujiu Rapiu Jesu Khrista niu manonjiu chari ngamjiu haichiujiu wangbo lamga aniuniu Zechariah padum 9 ga chalan 9 ga chiujiu aniuniu haichiujiu haibo Jesu Khrista niu Jerusalem ga gutbo lamga chiujiu aniuniu ngaolune. Chiujiu Passion Week ga hai aliuniu maningtao kasuibo khatdi aniuniu Jesu Khrista niu kamkhai kamibo ngamkamdung sibo Passion Week lungga kam pad kamibo ngamkamdung kengjiu aniuniu situ aniuniu maningtao kasuibo kengjiu bamme. Aniuniu chiujiu phuibo tingga Rapiu Jesu niu palon niabo thiujiu Jerusalem raky tu kam masanbo chiujiu aniuniu sibo ngaolune. Luke padum 19 gu 45 gasu 46 ga phuisai aniu chiu ngaolune. Jesu gu pumtan lamga mainiu maniubo, Rapiu Jesu tu pa wanglan rabo lamga khatdi Rapiu Jesu niu pa wanglan rabo lamga paniu dinkhaibo sa, sigasu kanam wan-ga dede padlo chiu lamga pahommaidung tu maniu dinkhaibo ladbamdung khatdi pakhommai nai Rapiu haisiniu chawan malot majang thiubo lamga di aniuniu ngaolune. Jesu niu Olive longga kakheng thiubo aniuniu ngaolune. Jesu tu Judas niu maidung tu majanglu Jesu tu wangjiu minbo aniuniu chiujiu ngaolune. Haichiujiu minlujiu dibo singku maidung benga pikhaibo, maksai Pontius Pilate benga pikhaibo, maksai Herod masuangga puiwangbo haidungse aniuniu chiujiu ngaolune. Chiujiu tamtambo Jesu tu madiulubo sai, Jesu tu dapkhaira Rome mai, Rome riphen maidung benga pikhaibo khatdi sibo sai Jesu tu manomjiu pi singchai, Calvary gu sibo singchai haise Jesu tu Via Dolorosa chiubo chiubora, Jesu gu haichiujiu chariubo npuidi gasu Jesu tu pitad khaibo lamga chiujiu aliuniu ngaolune. Khatdi aniuniu Rapiu Jesu tu Golgotha longga singchai ga masengsat khaibo khatdi charao gasu patu charao ga khaibo khatdi sibo charao gasu pa jeng pasum manai chiujiu pakendijiu kasaibo gasu ringsulanbo, kasaibo tu chari ngamlujiu ringsulanbo di chiujiu aniuniu haibo kaga aniuniu chiujiu kengjiu chiujiu haibodung haise tu aniuniu maningtao suibo khatdi aliuniu haidung haise ngaolune. Haichiujiu aliuniu haibo Passion Week gasu aniuniu katilurabo khatdi aniu leng silurabo delo sai, aliuniu haibo wan-ga haisira Jesu Khrista niu naleng aleng khatdi aliu khamathiu leng jengsu paniu chariu khai kamibo, magenthiu khai kamibo, chariu khengkhai kamibo hai pakhiangse aniuniu phuilujiu aniu di haibo wan-ga Jesu sai kasuimai thiubo sai aniu di magenthiu raleng, chariu raleng aniu di ping makrai. Aniuniu kamajibo ngamkam kamjiu Tingwang gu npuiga aniuniu pasai suitadbo tingga chamaina siniu nangtu atu aliu gu against ga chapkhang sune. Chiudi sibo wan-ga di aniu manuanjiu Rapiu sai kasui makhat thiu kalubo jengsu, Rapiu gu npui, Calvary Cross gu npui, suijiu, khatdi aliu gu kamajibo singchai haise phunglujiu aniu masuang jonniu lad pageng bamme. Haichiujiu aniu niu Tingwang ngamkam tenjiu masuang jonjiu tadkim wan-ga aniu sikumbo challenges haisitu Jesu Khrista niu sibo kengjiu challenges face thiu kamibo kum, aliu di sibo challenges haisitu face thiura manang makra-e. Khatdi patu aniu niu kahum matingga aniu gu lungchun gutjiu Tingwang Jesu Khrista haisiniu aliutu kungkiu khaijiu lungsang kiujiu lungsa kamibo kum, aniu di patu lungsang kiujiu lungraleng pampui haisidi aniu kamajibo lungchun jaojiu khatdi patu phiu suksan kanibo lungchun jaojiu kasuibo nang i di thiusanra pageng bamme chiubo aniu maningtao raleng pageng bamme chiubo di dinkhai lani.